La articulación temporomandibular se encuentra justo a un costado de la boca. Tenemos una del lado derecho y una del lado izquierdo. Los músculos que conectan son el esternocleidomastoideo y algunos escalenos, así como el macetero que se encuentra para masticar. Este problema puede ocasionar dolor de hombro, dolor de cuello, entre otros. Dejarlo pasar puede causar un mayor dolor en zonas cercanas a la siguiente articulación de manera en descenso, por ejemplo, hombro, codo, mano. Actualmente está muy relacionado con el estrés, ya que hay un problema que se llama bruxismo, que es rechinar los dientes durante la noche. Genera mucha tensión muscular y a lo mismo dolor. Si tú tienes o conoces a alguien que tenga este problema, contáctanos porque con fisioterapia nosotros podemos ayudarte.